Kardom Karbi Anglong bostom, lasi pini video ke bostom. Edit tang le jon, lasi lang ikon long pon alom seta bostom release po bostom, nangning oi pin pen a full video lang bostom dei. Jongsi a video lang mesen peta like pi ko, nangning oi pin pen bostom, ladi a video start ilo ang bostom dei ho. Ramso dodelo angso, ramso pi vangpo. Hemban dodelo angso, hem kimi vangpo. He ramso dodelo angso, ramso pi vangpo. Hemban dodelo angso, hem kimi vangpo. He ramso so volelo, sokun pa hemsul. Sampi chilo delo ta si so nang hanggo. He ramso so volelo, sokun pa hemsul. Sampi chilo delo ta si so nang hanggo. Korpi judet alamo, kiri on kibor. Chiren jita longlelo, nang ta satan lo. He ramso dodelo angso, ramso pi vangpo. Hemban dodelo angso, hem kimi vangpo. He ramso so volelo, sokun pa hemsul. Sampi chilo delo ta si so nang hanggo. Kardom Karbi Anglong bostom, lasi pini video ke bostom lang mesen ma bostom, lang mesen pute like, comment pi ko, share ko bostom, ingje dor lem. Aung ke NGP atum nangpudi put. Lasi ingje jelo bostom, lang mesen pute like, comment pi ko, la-an helo. Lasi pini video ke la-an helo kangchon iklo. Lasi next video ako paklang thunang bostom, penap penap dik malom chetong thunang dei ho bostom, lasi pini video ke la-an helo, nangning ori non. Kardom Karbi Anglong bostom dei ho, good night, over and out bostom. Ningje thap re ret ma.